Huriani tuhata na tongon marminggu di bagas zoroni tuhata sadarion nang hamuak kada mangday nang pena tongon madohoti live streaming di tonga-tonga ni bagas tabi. Selamat hari Minggu madita saluna. Ipakulingi debatado hita di minggu ta sadarion pabua patardo saluhu na di julu ni debata. Dangadong na buni. Patardo saluhut na di julu ni debata. Dangadong na buni. Jadi itorhuingot dozolo hea huingot dua bibi masih turbingan di huta tikimek tiba. Masih soroan bibion mabuat si panganon sian donganna. Jadi gabe muruk ma bibi manang na entok na sadaon ala dibuat si panganon sia juluna. Anggo dimulai sahali pasobuy mana dong. Alaya la diulak kumise membuat di bibi na perzului jungi diturbui muse si majujunga gabe muruk maibana dungi dialo masagu guguguna bibi na manakko si panganos sian pamanganay dungi mapurus matong bibi na manakko si panganos sian dongan non dungi bertemu ni maimana turabbarabay. Ipa masuk imana ma uduna, ipa masuk rukunga, ipa masuk sebagian deba goting nai sonang marihilala nga ama beaw ni narohana. Lupa ibana ihuray paltak ko siya duro dak bertemu ni sudi. Alay pakilalanan nunga buni dungi Roma muse bibi na saranae ilili maibana disarbuti madoho ihurdi entok nasadaon habis manang doho ibuluna marmudari madoho ihurnai sarge maibana ala martabuni ibana ritpi mana nang sikop sude buni hape patardo be debanari. Buidora pakyotai mangalapati tuhitang uluni zolma na sodong nabuni di julu ni debata atik peta hilala nang buni hita mertabuni di julu ni tuhatai alayang go di julu ni Jahoba patardo saluhu na dirita patardo dia na taula dina patar nang dinabuni patardo ahan yang nalohot durahata patardo di Jahoba denggat don yang sakapta manang nadang patardo di Jahoba ulido rohatan yang mang nadang danga dong nabuni nang gosada saluhu nado patar di julu ni debata. Yado idok jol matuau. Ai behado horo iboto debata maboto na di rohani baon. Ai bodo pauba satokin. Sahira debata si boto roha tuhani. Memang debata do mano parohatta. Di boto do aha sudina lohot di bagasar rohatta. Sedia do di boto debata Jahoba akan lohot di hutuk tahun nang pesotadok. Debatado manoppa hutok tahun sudi diboto dangadong nabuni saluhu nado patar di julu ni debata hamua kada mangdainang hahanggi ku penaribot molo marsi paula pezolmai alay yang gomatani Jahoba tonggordo manorusi sahat tu ring-ring ni
ate-ate ini sudah zolma. Sudiro di ida zahuba. Anggo hita zolma moloboi betaboto bagian tampak depan luar biasa. Alayang go debatatai sudiro. Idok nakaning dia tulo pati siya gijang siya toru iwoto habirang siamu dangadong nabuni nahulip di zuluna. Gari hamun wayang rupani mong narok pebegasar ramu contoh tu pedito ngay boto debata tongi. Alay hape rohak kun wayang maradopo sude ruas dihuria ipe tonggoy boto tu hatai. Nasorong nanggo sadepe si Paula di bana. Muladong pezolma marroha marsi Paula berzu di duru. HP itu pak bebiat panororo di bagasan di boto de Batadui. Di boto de Batado hita tutudo hita si hutok Kristus manangdang. Iban na iboto Jesus tuak kanatorop hiadi naro mengikuti hutto nibana. Ay dada na mengihutto nau. Dada nang diirahamu tadda. Dada ala nang persea hamu di anak hiuben naro hay mengihutto nau. Alay ala na malungud dohamu di sipanganon doh di roti sipanganon ni hajul mau ni. Di debato iboto Kristus. Boydo hita boya pinan asalabo di mata ni zolma. Alayang go debata di boto do manang nasian rohana tutudo hita mangasupi makahulongi manang narang. Boydo hita bedia di huria alay mafia di belian. Nolo siat tertik ini baru-baru tamat sekolah. Pedi topera, pedi tarian, pedi borngin. Ipai boto de Batadui, dangadong nabuni. Di ayat tulu di rok di son, manang merdalad-dalan, manang modo mau, di sege hodo awali Tuhan. Angwa kainat tanamalo. Mami hari boras di botol lapatan nama segion tudusana. Di sege ibana dia boras, dia monis. Dia boras, dia bota. Ibana dong hata batak tay madok dengoluta si ganopari. Sayunak kita pajolo-jolohon songo monis, papudi-pudi ho songo bota. Mula mami hari akay na di boras. Monison say matu marikati do tuzulu. Hay nakadong isina labolong ko ibana. Unang pajolo-jolohon nin nasongon monis. Hamunak kadamang doho dainang ali Jehovah ninna diay sada sulikit jala di tadahodwaw. Dangadong boy sa martabu ni Raja David. Nakpe raja ibana, alay do ibana, ale Jehovah sulikit au ditadahodwa. Allah di Batado na uboto sa luhut na. Allah itu maha tahu. Meskipun manusia seringkali sok tahu. Debatana uboto sa luhut do tuhatai. Debatana omniscience. Debatana imanen na totong rap dohot tita. Na suboy martabuni maningahape hita di nguluong. Manang nadian wayang natatabuni hos jajuro ni tuhata. Anggo tuhatay bereng-bereng gue isian segid jami. Gari password ni akka IT tay. Manang nalima ro di 10 tabayan password di si iboto de Batado. Dangarong nabuni di bana. Taida mazolo hal na met si Daud na marsakap na roa tu si Uria
sa songon na burzu lahu patuzolohon promosi jabatan tusuria HP yang membuat sibat-sibat. Tuhan juga tahu selingkuhan Daud. Dalahi tapi biharong be selingkuh hatta ibu to debat tahu. Dinahud na posan itu hatta dok Yesus ala di boto hona riad di sadin nai do Yesus tibana doho huida do nahud do ditoruni hawarai sian nadau pe di boto Kristus do sungud dia ita martabuni pe si Adam doho si Hawa mangaliliti dagingnya merhite lapak ngihawi iboto dia batang. Hamunak kadamang dohot dainang sedia dia iboto tuhatta. Sude langit laut dohot tano rodi nasaisina natinopani dia batadwe. Lapatan na sude nai CCTV ni jauh badwe. Marnidahita manongkor marhita si malolong na marnidahita. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Mahita hora di jurun di bata tumi bakko pertibio langito. Tu dia pehita di ida likupi di pamana Jehovah. Iban na idok Apostel Paulus di Rom 10 ayat 33 bagas nayatong hamoraon hapistaran dohot perbinotoan ni debata naso hasigatan do akauhumna zala naso habugasad do akka dalanna. Di hati Indonesia itu alangkah dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya. Sungguh tak tersalami jalan-jalannya. Ibana sudah hita luja pehuti barita na perpudion. Luja hita. Hirana diototoi. Sudah akan masai. Halai sedia malo pesol mai dohotaka perpangkati patupahon skenario doho alibi ni hazol maon anggo dunggo idok debata ikonu kapon dangarong boy mangabati. Dalaiban na songon halak Krista kita atik peprihatin hita di namasa na perpudion ay si sobba Kristus do pejabeti si sobba Kristus do nahona tebaki si sobba Kristus sudah aka pembila do nasingon atik peprihatin hita rupani holsoan hita di namasai halai tutui kotanya konota do undak saya masa nian lubobi di hutos yakka si hutok Kristus si songonon nabu itu papailahon hita ditonga di pamareta ditonga di masyarakat do ditonga di pertibion. Tuani ma sigop presiden tak medok buka saluhuna. Dibani mergugo maka ruas ni huriat taluwi rao mangunon mulai lehor debata kajabatan pangkat tuhamuna kapersejaran nargamon. Unang gabi hasurahan hita dia kaulau dia kajabatan dia pangkat nanilehon ni Jehovah tu hita merehite-hite pamaretata. Hamuaka manami doh tinanami idok dia onom danga dong nanggosada hata di atas dilaku di botohodo sudinai. Tole siap pudi siap zulu di haliangi hodo au zala di linggom tangamu doa. Tung surukuro perbinoto asisongoni dia mati bohudo dang hadung donganau dang terduduk kita. Ia soalan debatana mangalehon perbinotoan itu hita. Dia mazuzon itu hatta tu hita merahiti turpuhon
hamu akada mang dainang hahanggiku pinaribot. Tahamulate homma diak kaperbinotoan habisuhon ro diak kajabatan nilehon debata tu hita alai dipanggil debata do hita sadar na sodong na buni disi asa saya toktong radi hita patutoru diri paserep roha sayuna ngadong na mga sahon guguna mga saho perbinotoan na mga sahon balgani botohon na malai saya toktong serep rohatta mga sahon guguna sian tuhatay macai sodak bo panurirang Jeremia bidusia ayat 22 dohok 27 madok sayunang ma di tengahon akan nabisuk hai bisuhon na sayunang ma di tengahon akan nagugu haguguon na sayunang ma di tengahon akan namora hamoraon na. Janganlah orang bermegah oleh karena pengetahuannya. Janganlah orang bermegah oleh karena kekuatan yang ada padanya. Janganlah orang bermegah oleh karena kekayaan yang dia miliki, tetapi bermegah karena kekayaan firman Tuhan yang telah menyatu dan meresap dalam pelbagai kehidupan kita sehari-hari. Di Yesaya 55 ayat sia didok, ai songo tibunnya kalangi sia tanon. Songo nido timibu akadalaku sia dalam munai, zala pikiraku sian pikiram munai. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu, rancanganku dari rancangan. Hamunak kadamang doh dainang di buku deta nomor 170 sadai. Sasitong macai takas doyo isinian asa songon parpesal meni hita manuliki rohat tabi. Idok disi tadai maau sukapi ma dohot rohakku. Uji maau pamanat hut nalilu dalakku. Olo ditadahoro awali debata. Jadi tauji majorak marede hita songon si Daud di Psalm 170 naking suliki bawali Tuhan di botohoro dalak. Manang na sitong manang dadang. Asata pahobar hobar tulo meni rohani debata. Bama jo mang kucine. Tandai maaf suka bimadohot rohatu uji maaf pamanat huhut madalah dihamuak kana toras ni mabuat danak terdidi pe tongkui boto de bata dia na dibagasar rohamunan waeng siar rohana tutudo membuat danak terdidi manang alani opunga medok manang aledok na tulanga bobo warna alai manang na dia pe anggodo pak julu patar situtu maka sakap na toras
membuat danak tardidi tujulu ni debata. Alai lumubi ma rohanara lau managunugu. Asalam tabban ya nakaya nakon na burzu na persea na marsi hohot jala molo manguli hadwa no mang na muli nangarong niyan nang gusari pesanon na sayolo panirang nirangon sungun na masa jakatikin na perpudion. Untuk remaja yang perheheon hari ini Tuhan memberkati menjadi remaja yang tangguh. Ya, di praremaja saya meminta kalau ada tantangan-tantangan yang tidak baik sesuai dengan namanya remaja itu, rem ajalah untuk tidak melakukan apa yang tidak baik itu. Tapi saya berharap remaja ke depan lebih memperhatikan program-program yang membangun iman. Jadi kalau tadi sudah ada pertandingan olahraga basket, olahraga futsal dan lain-lain, kalau tahun depan tidak harus ada lomba cerdas cermat Alkitab, lomba membaca Alkitab, lomba membaca buku ND dan lain-lain.